Kaje ta khro bu khro mo bo kok nang ya kok thmo bo ya kaisa mani kotha kok no ka tini ni mani kok ni kok ka sinama nailai mani do sinama nailai mani kok tin sawo no tini ni mani kok ni kok ka sinama nailai mani ka sini borok to age rog lekha pora kri rog ahya diba aso sikito kri ka lekha pora ganang kri pore nai kri abo haita kok ka agini borok sinama nailekha hangkai sinama hall buskango to kebang ma thejak tongla na soli thangjak bo thejak tabu phainani asite se khama bo thejak soli tongmo bo thejak ga borok bobono sinama boy soli ya saimenya ar kebang ma picture rijak photo rijak buskango ga borok ni bisingo borok tongta khini na sar pajona dol kaisa staff kaisa ga borok tiket tane hablaka habka hangkanyo borok jakrang sasuk laika asuk lakia hangkanyo abo borok thar class hosi nailayo hangka borok nailek titi sunglakia tako sinama boyni mungta muhni buisingkai jeng ta muhni sanai sinama boyni bumungsi jeng saimiya nugya bobo sinama boyni bumung hnai hangkai borok asar pajon bisingo masaka kisa nogo baile sika pori jakta abo bo bel tongma jora bel gnang kere ja bali seka boyo ordek ta bali seka ordek si sogya bel tongma jora bo pori jak akari sekar aborok pairi pori ukisa saiman jakta ko bong dol ni bisango khorok sa tongu gabaka bangla poriman dro pungta hengkanya ara porda kinara sujak tongta kesak khlaye ekdom kesak khlai sujak tongo tam hengkai bong dol chung ka tam boy sinama boy mung tam mo sung boy mung si malna ya bla saimale boy chung ka tam ni sana ne mase moro lab si wana jale chong ko boro i ko no gada porda gan o dumpan ni set suja boy mung tam ka dumpan ni set tin chadita ne bo khai ung sai tong kata ta kisa bo kha balisika adek pori jakta bo pa sugri sung pori jakya ka borong dolo pora kere gzamang pora gnang kere nga bor simino balisika bel tong mazara kisa pori jaktita nga bong dolo sung kata sinama boy mung tamu sinama boy mung si saimia bo sung ka tam mi sana san nar tam boy nya ken sung tam sana semase ang kaborok la absitung saimi pe naru ni ada porda gan wo sujak kesak laye dumpan ni setne boy mung tam ka dumpan ni setin sadita ni kisa balisika pori jakha sate khata o haji baka i na kada baka balisika ke pori jak saimata chakha balisika panchi pori jak school si sinia ka ba nei lai jong ha borok ke yang lebih na abo sayata bodum pani chekin sima bo sama bo abo sayata bokhing se jong hata kisa bong dol bisang kisa bangla poriman robo poriman kata ara dumpani chen sija ka tong ka saklai ga dumpani seta bonyu mungba se jong ha bo la ka no ko phaila ga kai nar tam bonya li khasa mia nei buiba sungjang ma se engka ta bonyu mungkai engka dumpani set nei sala kata boro bo punya dumpani set ngai i abutai dumpani set do nei boi sunglai kata engkai siro saimalia porda gan wa sijak tong ka saklai dumpani set boy mung abu nofu o sini dol ni borok sau ni sakata borok bo ko borok dumpani se da boy ba bus kan ko se abu ba dumpani se be porda gan si jon mamba birido mata nang ni sima si blasa ne sinai rok pora gan rok kai khin ka henta a saime rok no a pora gari rok no dumpani se be birido mata nang di ma si blasa sinama hol bisingo sinama nai pro ko waita sa de birido mata nang di ni sima abu na si dumpani se thna ko wanji ba ko bor ba ke birido mata nang di ta sa di hinta ni pa o ke palachmi si ja ka bo ke bor sai bali se ke por jak bo nyum sinama bo nyum dumpani sen sai tong sa nei bor ba fra muni lekha ta jotna ha ha sare ha ha dumpani se pu sinama bo nyum bu mu te nei sala yum muni lekha hamba ya chnang sitong abu hngkai sinama nai limani ko bye bye